Now, speed, back, tap, touch. Circle. That's it. Circle, circle, circle. Use that hip, just bring it around. One, circle. Tighten those abs up. Count it. Work it. Come on, guys. Push it in. Work it. Work it. Work it. Work it. Work it. Work it. Last set of eight. Circle, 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 circle. Ready? Jab out. Jab. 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 Jab.